KARDOM Nilimen ke master pok o Nilike Labangso Pongtok karbi school a master iglo Pinipen ki nalitum APHAN nilitum Hithi isipen ki cuy ahormu alam ARJAN mate kartun a video nangwan piik verpo Halabangso alam ARJAN laki labangso Pongtok karbi school along kopi pi ahormu ma kace plang LASI paklang pon ikpo LASI nang litum labangso Pongtok creation po channel subscribe igra bi ikong noy lapen mo apsi ni litum lam ARJAN release lo tangti nang litum theglong ikpit po lapen nangli korte muso jirpo jirpi atum aphanta share pon igra pa subscribe ikta LASI pini pachini alam ARJAN laki lapo ansi kangton iglo KARDOM